Pada tausiahnya dengan mengucapkan kalimat syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan dan nikmat yang Allah berikan kepada kita. Kemudian beliau melanjutkan mengucapkan kalimat salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta kepada para keluarganya, para sahabatnya dan pengikut beliau hingga akhir zaman. Alhamdulillah ala hadhihi al-ijtima'at al-mubarakah wa nas'al min Allah Subhanahu wa ta'ala an yudim an-naf' wal intifa'. Dan juga kita mengucapkan kalimat syukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa taala atas perkumpulan yang semacam ini. Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah mengistiqomahkan kita, memberikan keistiqomahan kepada kita agar kita senantiasa menghadiri majlis-majlis yang seperti ini. Jazallahu khair al-qa'imin ala hadha al-majlis min murattibin wa min ghairihi wa min munshidin wa min qurra. Nashkuruhum wa naqulu lahum jazakumullah 'anna khairal jazaa. Dan beliau mengucapkan ribuan terima kasih kepada orang-orang segenap daripada panitia yang berkat mereka lah, berkat andilnya mereka terlaksananya acara kita pada malam hari ini. Juga beliau mengucapkan terima kasih kepada para munsyid, kepada para tim hadra, kepada para yang membaca maulid dan semua kita yang ada di sini. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala kata beliau membalas antum semua dengan sebaik-baik balasan. Amin. Majalis dzukir fiha Nabi sallallahu alaihi wasallam hiya ahab an yujlas fiha. Majelis zikir ataupun majelis salawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sangatlah penting bagi kita sebagai umatnya duduk di dalam majelis tersebut. Hadhihi al-majalis allati la budda an nakhruj minha bi fa'idah. Yang mana majelis yang seperti ini tidaklah kita keluar daripada majelis salawat kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melainkan kita keluar daripada majelis ini kita mendapatkan dan membawa daripada manfaat apa yang disampaikan daripada ilmu yang baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min fawaid hadhihi al-majalis al-ittiba' lahu alaihi salatu wassalam. Tanda bahwasanya jikalau kita pulang dari majelis ini memberikan manfaat kepada kita, yaitu dengan kita tadi ittiba, kita mengikuti apa yang diajarkan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. يقول الله سبحانه وتعالى قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, Kul, katakan wahai Muhammad, in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakan wahai Muhammad, jikalau mereka kalian cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikutilah aku, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang yang mengikuti ajaran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang akan dia peroleh? Yuhibbukumullah, akan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, wa yaghfir lakum dzunubakum. فإن كنا نحب الله سبحانه وتعالى لا بد أن نحب ونتبع حبيبه صلى الله عليه وسلم. Jikalau kita menyatakan diri kita ini cinta kepada Allah, maka harus terlebih dahulu kita meniru, mengikuti daripada ajaran baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. إلا فإن في المحبة هذه محبة ناقصة ومحبة كذب الذي يدعي محبة الله ولا يتبع نبيه. Dan kalau orang menyatakan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala akan tetapi dia tidak melalui cinta ataupun mengikuti Nabi Muhammad, maka cintanya ini cinta yang kurang. Maka pada hakikatnya kalau orang yang cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia juga harus mengikuti ajaran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. فهو عليه الصلاة والسلام القدوة لنا في أمورنا كلها الدينية والدنيوية. Nabi Muhammad adalah panutan, contoh, teladan bagi kita semua, baik di dalam urusan dunia ataupun urusan agama. فقد رضي الله سبحانه وتعالى لنا أن يكون قدوتنا النبي صلى الله عليه وسلم وأهل بيته والصحابة الكرام. Allah pasti ridho kepada kita tatkala kita ini mengikuti, mencintai Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan mencintai ahlul bait Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فلماذا هذا الزمان تنكر أهله عن محبة واتباع النبي عليه الصلاة والسلام وأهل بيته؟ اتبعوا من لا يغنيهم، اتبعوا من يضرهم في الدنيا والآخرة.
Banyak di zaman sekarang ini orang-orang yang tidak cinta kepada Rasulullah dan tidak cinta kepada keluarganya Rasulullah, sehingga apa yang terjadi, banyak daripada musibah demi musibah ataupun kerugian yang diperoleh orang yang tidak cinta kepada Rasulullah dan cinta kepada ahlul baitnya Rasulullah. تشبهوا أهل هذا الزمان بالكفار، تشبهوا بالفساد، تشبهوا بالممثلين. Bahkan banyak di antara kita di zaman sekarang ini yang meniru, menyerupai daripada orang-orang kafir dan orang-orang fasik, meniru daripada selebritis, artis, pemain bola dan lain sebagainya. Kita tidak meniru daripada ajaran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث من تشبه بقوم فهو منهم. Sebagaimana Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, barang siapa yang menyerupai suatu kaum maka dia termasuk golongan tersebut. فمن تشبه بأقوام الكفر إما في حلاقة وإما في لبس وفي زي وإما في أي شيء من موضات وغيرها حشره الله مع من تشبه بهم. Sesungguhnya barang siapa di antara kita yang meniru, mencontoh, menyerupai daripada orang-orang kafir ataupun orang-orang fasik, baik dalam segi potongan rambutnya, ada apa tuh jalur kutu gitu, ataupun rambutnya tidak menyesuaikan dengan warna kulitnya, ataupun dari segi pakaiannya dia meniru daripada orang-orang kafir, maka ketahuilah orang tersebut kalau tidak taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, nanti di padang mahsyar dibangkitkan bersama mereka orang-orang kafir. نساؤنا تشبهت بنساء الكفر. Bahkan banyak di antara kaum Hawa daripada umatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mereka contoh baik dari segi pakaian dan gayanya mengikuti daripada wanita-wanita kafir. فهي تحب ما تحبه الكافرة الفلانية أو الممثلة الفلانية. Bahkan dia orang wanita tadi, padahal dia adalah umat Nabi Muhammad SAW. Dia suka sebagaimana yang disukai oleh wanita-wanita kafir, baik dari segi perkataan, gayanya dan lain sebagainya, tidak meniru daripada caranya Sayyidatuna Fatimah. تلبس ما يلبسه الممثلات وما يلبسهن عارضات الأزياء من لباس مكشف عاري. لماذا؟ تقتدي بهؤلاء الفساق. Banyak daripada juga kalangan wanita di zaman sekarang karena cintanya mereka. Kalau orang sudah cinta pasti dia akan meniru orang yang dia cintai. Oleh karena itu banyak daripada kalangan wanita di zaman sekarang daripada umat Nabi Muhammad, karena mereka suka sama para artis ataupun para pemain film dan lain sebagainya daripada kalangan kufar, kalangan non muslim, sehingga mereka juga meniru daripada segi berpakaiannya mereka, bahkan mengumbar daripada aurat-auratnya mereka. Kenapa? Karena mereka cinta kepada orang-orang wanita kafir tersebut dan mereka otomatis meniru apa yang dilakukan oleh mereka. الأم تعلم بنتها كيف تلبس اللباس الخليع، كيف تلبس اللباس إلى ما فوق الركبة، كيف تلبس اللباس الذي يبدئ صدر المرأة، الذي يبدئ عورتها، الذي يبدئ جنبها. هذه الأم تعلم ابنتها هذا. إذن لا حجة على البنت إن لبست شيء كانت ترضى بها والدتها، وفي يوم القيامة هي ووالدتها إلى النار. Banyak juga di zaman sekarang ibu-ibu yang membiasakan anaknya dari dini hari memakaikannya pakaian yang membuka aurat di atas dengkulnya, bahkan pakai baju you can see, nampak daripada dadahnya ataupun di belakangnya. Banyak di zaman sekarang. Gak bisa marah karena dia sudah membiasakan dari kecil. Sehingga jangan salahkan nanti di yaumil qiyamah, di akhirat nanti anak tersebut akan menuntut kepada kedua orang tuanya. Na'udzubillah min dzalik. لماذا؟ لأننا تركنا من رضي الله أن نقتدي بهم، وهم سيدتنا فاطمة الزهراء عليها رضوان الله في مثل هذا الشهر كان يوم ميلادها. Kenapa hal demikian banyak terjadi? Karena jauhnya daripada kaum wanita di zaman sekarang daripada akhlaknya Sayyidatuna Fatimah Zahra yang harusnya kita ikuti, yang harusnya kita contoh dan kita teladani, baik dari segi pakaian dan gayanya beliau. ولن ينفعك أعذار تقدمها لله سبحانه وتعالى يوم القيامة. إذا سأل الله رب الأسرة
الأب أو الأم عندما يسألهم الله لماذا تكشف عورات بناتكم، ماذا ستقول لله سبحانه وتعالى يوم القيامة؟ Coba bayangkan, andai kata kita membiarkan, kita ridho anak-anak kita ini mengumbar auratnya semasa kehidupannya di dunia, ketika kita wafat, ketika kita meninggal dunia, dan nanti kita di padang mahsyar dituntut, ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, kenapa kamu membiarkan anakmu itu membuka daripada auratnya? Apa yang akan kita jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala? هل ستقول يا رب هذا التقدم، هذه الموضة، هذه أعذار تقولها لله سبحانه وتعالى؟ Akankah kita akan menjawab kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, ini zamannya sudah modern sehingga itu menjadi uzur daripada kami, anak-anak kami berpakaian seperti itu. Tak mungkin bisa kita jawab seperti itu di hadapan Allah Subhanahu wa taala. أول أعداء يأتون يوم القيامة لأولياء الأمور، للأب لرب الأسرة، أول من يأتي عدو له يوم القيامة هو أهل بيته، زوجته، أبنائه. Yang pertama kali akan menjadi musuh kita nanti di yaumil kiamah, setiap daripada musuhnya pemimpin, yaitu seperti pemimpin rumah tangga seorang ayah, ya, ataupun seorang ibu adalah keluarganya mereka. Seorang ayah yang akan menjadi musuhnya adalah istri dan anak-anaknya. Seorang ibu juga akan begitu, menjadi musuh adalah keluarganya. في الحديث يقول يوم القيامة يا رب الزوجة والأبناء، يا رب خذ لنا من هذا الظالم الذي هو الزوج والأب. Bahkan nanti di dalam salah satu hadis diriwayatkan di akhirat nanti seorang istri dan seorang anak akan menyeru kepada Allah Subhanahu wa taala, menuntut kepada Allah, ya Allah, saya mau nuntut si zalim ini. Siapa si zalim tersebut? Adalah kepala rumah tangga. يقول الأب أنا ظلمتكم فيما ظلمتكم، الأكل وكنت أوفر لكم من أفضل الأكل والشرب، المنازل والبيوت، السيارات، كنت أوفر لكم أموركم المعيشية كلها فيما ظلمتكم. Maka ayah tersebut, seorang suami tersebut nanya kepada keduanya tadi, istri dan anak-anaknya, saya zalim kepada kalian? Dari mana segi zalimnya? Semua makanan dan minuman yang terbaik saya berikan kepada anda. Pakaian yang paling mahal pun saya berikan kepada kalian. Bahkan kalian meminta rumah, meminta sebuah mobil dan lain sebagainya daripada apa yang kalian inginkan, saya berikan kepada kalian. Lantas bagaimana kalian kok bisa menuduh saya sebagai seorang yang zalim? يقولوا يا رب نعم لم يظلمنا في أمور الدنيا، إنما ظلمنا في أمور الآخرة وفي أمور الدين، لم يعلمنا الدين، لم يفقهنا في الدين. Betul ya Allah. Mereka akan menjawab, betul ya Allah. Suami saya, si anak juga mengatakan, betul ya Allah. Ayah saya memang dia memenuhi daripada hajat-hajat kami daripada segi duniawi. Akan tetapi dia tidak pernah mengenalkan kami daripada segi agama, tidak pernah mengenalkan daripada hukum ahkam yang harusnya menjadi hakmu ya Rabb. Oleh karena itu kami mau menuntut dia adalah seorang yang zalim. يجعل بنته وزوجته تخرج إلى المحلات وتشتري من الملابس العارية ما تريد. Dia membiarkan, bahkan mungkin dia membiayai istri dan anak-anaknya pergi ke tempat pakaian untuk membeli pakaian yang mana pakaian tersebut nampak, ya, terumbar daripada aurat tersebut, dan dia itu. يمر عليهم الأوقات أوقات الصلاة ولا يأمرهم بأن يقوموا للصلاة. Bahkan beberapa banyak daripada kepala rumah tangga berlalu waktu demi waktu, tapi dia membiarkan keluarganya meninggalkan sholat. يراهم ينظرون في الشاشات وفي الجوالات إلى المناظر الخبيثة الخليعة ولا ينهاهم عن ذلك. Bahkan juga banyak juga kepala rumah tangga ketika keluarganya tadi, istri ataupun anak-anaknya melihat daripada televisi ataupun video yang tidak baik, yang tidak layak ditonton, dan dibiarkan oleh suami tersebut. فيأمر الله سبحانه وتعالى بهم جميعا إلى النار. Maka apa yang akan dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka? Allah akan memerintahkan semuanya itu agar dimasukkan semuanya ke dalam nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Na'udzubillah min dzalik. فلذلك كل ولي أمر، كل رب أسرة يعتني بأهل بيته، يعتني بأولاده، بزوجته، يفقههم في الدين، يعلمهم، يجعل له مجلس في البيت للتفقه في الدين. Oleh karena itu
wahai segenap kepala rumah tangga, wahai segenap pemimpin, jadilah kalian itu sebagai panutan untuk keluarga kalian dan ajaklah mereka dekat sama Allah, dekat daripada ajaran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Buka majelis di rumah, ajarkan mereka tentang ilmu fikih, kenalkan mereka kepada Rasulullah, kenalkan mereka tata cara ibadah yang baik dan benar sehingga tidak menuntut kita nanti di yaumil qiyamah. يعلمهم محبة النبي عليه الصلاة والسلام، محبة أهل بيته، محبة سيدتنا فاطمة الزهراء. Ajarkan juga mereka agar mereka cinta kepada baginda Rasulullah, cinta kepada ahlul baitnya Rasulullah, cinta kepada Sayyidatuna Fatimah Zahra. يعلق قلوبهم بهؤلاء العترة الطاهرة أن يتشبهوا بهم لكي يحشرهم الله يوم القيامة معهم. Kaitkan hati kita, hati kalian dan hati keluarga kalian untuk cinta kepada Nabi besar Muhammad, untuk cinta kepada Sayyidatuna Fatimah, sehingga kalau mereka sudah cinta kepada Rasulullah, cinta kepada Sayyidatuna Fatimah, niscaya mereka akan mengikuti apa yang telah diajarkan oleh baginda Rasulullah dan akan mencontoh apa yang telah diajarkan oleh Sayyidatuna Fatimah Zahra. يحاسبهم على أوقاتهم فيما يصرفوها ويراقبهم قبل أن يحاسبوه ويأتوا يوم القيامة أمام الله يحاجوه ويحاسبوه. Perhatikan mereka dan senantiasa awasi mereka. Perhatikan daripada urusan akhirat mereka, urusan sholat atau tidak daripada keluarga kita, istri dan anak-anak kita, bagaimana kehidupannya. Jangan kita sibukkan diri kita memperhatikan ataupun mengawasi daripada urusan dunianya saja sehingga mereka tidak menuntut kita nanti di yaumil qiyamah. والأم يقع عليها الدور الكبير في أمور التربية. الأم لها الدور الكبير في أن تربي أبنائها. Sedangkan seorang ibu mempunyai peranan yang sangat besar di dalam rumah tangga untuk anak-anak. وبما أن أكثر المجلس النساء الرجال هناك صحيح. الذي أمامي أرى النساء هنا. المرأة في عهد النبي صلى الله عليه وسلم أتت إلى النبي تشتكي بعض النساء: يا رسول الله، ذهب الرجال بالأجر يعملون الأعمال الصالحة التي نعملها من صلوات ومن زكاة وحج وغيره، إلا أنهم يفوزوا علينا بمرتبة أنهم يجاهدوا معك في سبيل الله ونحن لا نجاهد. Di zamannya Rasul sallallahu alaihi wasallam, sebahagian daripada kalangan wanita datang menghadap baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ketika di hadapan baginda Nabi, salah satu mereka mewakili daripada kalangan wanita yang lain seraya mengatakan, "Ya Rasulullah, suami-suami kami, mereka enak, mereka bisa beribadah lebih banyak daripada kami, mereka bisa pergi haji bersamamu, mereka bahkan bisa ikut berperang bersamamu, lantas kami hanya bisa diam di rumah kami. Otomatis mereka, para suami kami, mendapatkan ganjaran ataupun pahala yang lebih besar daripada kami, ya Rasulullah." قال النبي عليه الصلاة والسلام: حسن تبعل المرأة لزوجها، حسن معاشرتها لزوجها، حسن طاعتها لزوجها تعدل عند الله الشهادة في سبيل الله. Memanglah, kata Rasul SAW, kalian wahai kaum wanita tidak ikut berperang memerangi daripada kaum kufar. Kalian tidak mendapatkan pahala jihad, akan tetapi perbuatan baik, baiknya tingkah laku kalian di dalam rumah tangga kalian, baik kepada suami kalian, memperhatikan suami kalian, melaksanakan daripada hak-haknya suami kalian, melaksanakan hak-haknya kalian kepada anak-anak kalian, kalian mengasuh anak kalian dengan baik, kalian berbuat baik di dalam rumah tangga, itu pahalanya sama seperti suami-suami kalian yang ikut jihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. عمل بسيط للمرأة لكن يكتب لها أجر كأنها استشهدت في سبيل الله. Amalan ataupun perbuatan yang sangat mudah bagi seorang wanita. Dia diam di rumah, laksanakan tugas rumah tangga, taat kepada suaminya, memperhatikan suami dan anak-anaknya, baik di dalam rumah tangganya, mendapatkan ganjaran yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. فإذا قامت الأم بدورها وقام الرجل الأب بدوره
وكلا حصل التعاون فيما بينهم البين وأنشأوا الأولاد والبنات النشأ الصالح على التربية الصالحة غير متشبهين بالكفار صلحت مجتمعات المسلمين. Apabila kita dapati di setiap rumah tangga daripada kaum muslimin, seorang ayah dia laksanakan kewajibannya, tugasnya di dalam hak istrinya dan anak-anaknya. Begitu juga seorang suami di dalam rumah tangganya dilakukan kewajiban, tugasnya dia sebagai seorang istri untuk memenuhi daripada hak-hak suaminya dan hak-hak anaknya. Apabila mereka saling bantu yang semacam ini, maka insya Allah muslimin dan muslimat yang ada di penjuru daripada alam semesta ini akan menjadi lebih baik. يمنعوهم عن العادات الخبيثة عن التشبهات بالكفار واليهود والنصارى. Ya, setidaknya kita para ibu-ibu dan bapak-bapak mencegah anak kita jangan sampai anak-anak kita ini meniru, mencontoh, menyerupai daripada apa yang telah diajarkan para orang-orang kafir Yahudi dan Nasrani. لأن لو عبد الله أحد بين الحجر وبين المقام، بين حجر إسماعيل ومقام سيدنا إبراهيم في الكعبة ومات هناك على العبادة لم يحشره الله يوم القيامة إلا مع من كان يحب، مع قلبه كان معلق مع من يحشره الله معه. Di dalam salah satu hadis baginda Nabi Muhammad SAW, apabila ada seorang hamba, dia tadi daripada hijr Ismail ke hijrnya Ibrahim alaihissalam ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi hatinya berkaitan dengan meniru orang-orang kafir Yahudi dan Nasrani. Sebanyak apapun ibadahnya, setinggi apapun ibadahnya, ketahuilah nanti tidaklah dia dibangkitkan di padang mahsyar melainkan bersama orang yang ia cintai, yang hatinya mempunyai ikatan kepada orang yang dia cintai. Kalau yang dicintai yang diikatkan daripada hatinya adalah orang-orang fasik, orang-orang kafir, wanita-wanita fasikah, wanita-wanita kafir, maka otomatis orang tersebut nanti di padang mahsyar dibangkitkan bersama mereka. فليبحث كل في قلبه الرجل والمرأة والكبير والصغير أنا من أحب من الآن، لأنك مع من أحببت تكون كما قال في الحديث المرء مع من أحب. Ayo kita periksa introspeksi diri kita, hati kita masing-masing. Kita ini siapa yang kita cintai? Akankah Rasulullah yang kita cintai? Akankah Allah yang kita cintai? Ataupun orang-orang soleh, ataupun orang-orang wanita-wanita solehah yang kita cintai, ataupun sebaliknya yang kita cintai daripada wanita-wanita, para artis, para selebritis yang daripada kalangan non-muslim ataupun muslim yang fasik. Maka ketahuilah, periksa diri kita masing-masing dan jawab sendiri. Kalau yang kita cintai adalah Rasulullah, insya Allah nanti kita akan dikumpulkan bersama Rasulullah di padang mahsyar. Kalau yang kita cintai adalah Sayyidatuna Fatimah Zahra atau para istri Nabi yang lainnya daripada kalangan wanita yang solehah, ataupun kita mencintai orang-orang soleh, mencintai para sahabat Rasulullah, para keluarganya Rasulullah, niscaya kita akan dikumpulkan nanti di yaumil qiyamah bersama orang yang dicintai, sebagaimana Nabi Muhammad SAW beliau bersabda, al-mar'u ma'a man ahab. Seseorang akan dikumpulkan bersama orang yang ia cintai. سيدنا أنس راوي الحديث المرء مع من أحب قال ما فرحنا بشيء بعد الإسلام مثل فرحنا بهذا الحديث. Sayyidina Anas bin Malik yang meriwayatkan daripada hadis yang kita sebut tadi, apa kata beliau? Tidak ada yang lebih menggembirakan kami, menggembirakan saya, kata Sayyidina Anas bin Malik, melainkan daripada hadis yang tadi. Seseorang akan dikumpulkan bersama orang yang ia cintai. يرد أناس على الحوض في يوم القيامة على النبي صلى الله عليه وسلم، فتأتي الملائكة وتجذبهم من على الحوض فيذهب بهم فيقول النبي صلى الله عليه وسلم أمتي أمتي، يقول الملائكة يا رسول الله إنك لا تدري ماذا أحدثوا بعدك من المنكرات، من التشبهات، من غيرها من الأشياء التي يستوجب العبد بها النار والعياذ بالله. عرفت الحديث هذا؟ حديث ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم أن قوم من أمته يريدون عليه الحوض يوم القيامة، يريدون أن يشربوا من حوض النبي صلى الله عليه وسلم،
فتأتي الملائكة تجذبهم من خلفهم فيسحبوهم إلى النار. يقول الله النبي الرسول صلى الله عليه وسلم يقول أمتي هؤلاء من أمتي. يقول الملائكة يا محمد هؤلاء لا تدري ماذا أحدثوا بعدك، ماذا فعلوا من بعد وفاتك. إنهم غيروا في الدين، قاموا بالبدع وبالمنكرات، قاموا بالتشبهات بالكفار. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم سحقا سحقا إلى النار. Ya, ada dalam salah satu riwayat hadis diceritakan bahwasanya ada daripada umatnya Nabi Muhammad SAW ketika di akhirat mendekati daripada telaga Kautsar, telaga Haud, yang mana mereka kepingin minum air telaga Haud tersebut, maka setelah orang tersebut dekat daripada telaga Haud, diambil oleh malaikat dan ditarik dan dilemparkan. Tidak asyar. Dibawa, diseret oleh malaikat tersebut ke neraka jahanamnya Allah Subhanahu wa taala. Maka Rasulullah SAW mengatakan kepada para malaikat, "Wahai malaikat, mereka adalah umatku, mereka adalah umatku." Apa dijawab oleh malaikat tersebut? "Betul ya Rasulullah, mereka adalah umatmu, akan tetapi setelah kewafatanmu mereka jauh daripada ajaranmu. Mereka tidak mengenal daripada ajaranmu, bahkan mereka meniru daripada ajaran-ajaran kufar, dan mereka melakukan apa yang dilakukan oleh orang-orang kafir." Maka apa kata Rasulullah SAW? "Kalau begitu jauhkan dia dariku dan bawalah mereka nerakanya Allah Subhanahu wa taala." Nauzubillah min dzalik. Bukan berarti Nabi Muhammad tidak sayang kepada umatnya, akan tetapi umat tersebut sendiri tidak sayang kepada dirinya sendiri. فلننتبه من هذه الليلة ونسأل من الله أن يتوب علينا فيما مضى من تشبهاتنا بغير ما النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأهل بيته مما أحدثنا من الذنوب ومن المعاصي، فإن التوبة تجب ما قبلها. Maka kita perhatikan kepada diri kita masing-masing. Ingat semua dosa-dosa kita yang telah lalu ataupun yang hari ini kita lakukan. Bertobatlah kepada Allah Subhanahu wa taala daripada segala perbuatan-perbuatan dosa yang telah lalu. Maka taubat-taubatan nasuha, ikutilah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga kita ke depannya dapat menggunakan dan mengikuti daripada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ونعتني بسنن النبي صلى الله عليه وسلم بما كان يفعله عليه الصلاة والسلام من جماعة في الصلوات المفروضة، من أداء النوافل، من سنة السواك، من